Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Uy, gumatang ka ni Tilakok apagpapintas, Julia. Awan pa'y kwartak. Sapay nangina matilakom ay nawaw. Urig da kita, iso nangina. Effective. Kas kumakanagiti o pagpapudaw, nasamay da gito ay. Uray na samay, tawan mat nga rod kwarta. Ay na, utangan mo. Basta di mo tartaran ti utak mo. Ay na, wow. Saanan? Ingkalapadasan nga ilako iti sa bali. Diyak namin kaya tinangina agatangan. No gumata nga, diyay nalaka. Dahil ti umanayan ti kwarta. Uy, girl. Di ka agar-aramat iti nalaka. Ang mga numakadadaal da iti kudin. Order ka kadi, tinakita mo iti Facebook alako a pagpapintas, manang. Wen, imbag tanala ka ngam tilako ni bakla. Wen nga mada nakadamagak. Asaan ka no anasaya at tidaduma alako iti Facebook kuno online. Apay kumaasaan anasaya at ay nawaw. In video da pay. In video da no kasano nga aramatan. Day tamat timbaga ti kaaruba tayo, manang. Sa ula siguro ti saan na nga mo ti online data. Ay kakaditi mayan day jay ataw dito'y balay, Julia. Di mo mo pinastrag. Ay, adalain tulod na nga order ko iti online, nanang. Kanya nga day jay aginatang mau. Ay, nagpasit sa mga abalkot day ta. Ay nawaw. Ay, pagpapudaw kan pagpapintas, nanang. Kat, epektibo mo lang at nadataing kagagatangan iti online. Ay kakadasag ananang, mga makatumpong kay ti sana nasayaan. Saan mo amay babaway, no addam maday ang mapasamak kan ka. Di mo maamaw no sa dino ti pangisubliam. Kasla kuminkinis mo day tarupam, Julia. Nangalami iti inaramat mo, In order ko iti online, nalakapay. Uy, alwadam no online. Sana nasayat day ta. Saan mat siguro, ay nawaw? Ay na, jak dadadailan ti panagtalat mo iti online shopping. Basta ti paggatangan ko jay kumaligit seller. Ada ngamin kanusan aligit. Ay na, wow. Ang padasan na taday tanalpas mo nga in online, Saan ka ngagdanag? Mayat tinatumpungak apagpapintas, nalakapay. Manipod-ipul pulagid mo dayta ginatang mo akong kunam nga online shopping. Dayta mula sarming ti sangsang wumon. Saan nyo kadya kayat ama kamanugang kayo itinataer ken baknang tatang? Kanya ti kahit mo asawan. Ada nga pinsimbang pat dito'y lugar tayo abalikbayan. Kayat ko tinumong iti rigat, isong agpapintasak. Tapno inton makita na, siyak ti arman na tatang. Na, una yan. Ay, kasanaon, no sana kaya ti balikbayan tinapintas. No ngay ti kayat na kajin na umakan nagagay. Tatang, sa anak ka di na emma? Ay Ay nawaw? Mamom, ti kababalin mo. Igakagdalos. Intun umay ti bagbagam abalikbayan, madismayan, makita na ti ugalay. Nakitak matikon ko ng abalikbayan, manang. Ada dita asirig ti store. Ada kasarsarita na. Ay, anyo ti aramidan da dita store ako nam. Adamat kadwana. Inom da iti soft drinks, manang. Ay, masigurado ngam amuna da kita. Pinainuman na ida iti soft drinks. Ay, mapanak man ijay. Inak gumatang iti shampoo. Ala, mapan ka ka dijay akastam, manang. Nagkiting da ita short pant mo. Ay nawaw. Taapay, aber. Bagay ko matata na po daw ti legs ko. Ay nawaw. Ala, kasanon,
No saan akayat ti balikbayan ti kasta pa nagkaukawas, apay kumaasaan. Ti importante, makita nga anapintas ti legs ko. Ay, Julia, di ka man pumana siya na naka-shorts iti nakikitkiting. Kaya't kung ano na makita ti balikbayan, tatang. Di ka lagbaid. Nagpuskol ti pulpulagin mo iti rupam. Sursur ka sursur. Ay nawaw. Kasano nga rod ang makita dak ngay no jakmat ag sursur, ay nawaw. No makita da ka asursuranda, asino ngay matimayat, oh. Uray kitaan niyo, tatang. Umay nakto arman ti balikbayan. Ay, di ka man nagsigsigurado. Basta, kitaan nyo, tatang. Sapay damag ko kat dakkel ka no ti kwarta ti balikbayan. Ay nawaw. Apay ko manudakal. Siyak to ti mayranod ah. Ay na, di ka mang namnama iti angin. Ay, papanang Julia? Ada ka man dito igiti kalsada? Ang paspasyarak laing mat ah. Ay nawaw. Ay na! Apay ka di. Imbag ka pa. Ay, tagpaspas siya rater aramidam. Oy! Uray si kamat. Kanayon kamat nga agsursursur. Numunat ang kapayong ka itinagdakkel. Ay nawaw. Oy, agsusursurak tap na makalako at. Ngam si kawa mo lakom. Uray awan lako. Ngam ibagakkan ka. Addan to lasaya at agasat ko. Ay, anya ka dito agasat mo na pintas. Tabarang mairano dakto. Ay, saan ang mabali na may ranod ka? Tas sa bali na ito'y abanag. Sa bali abanan? Oh? Maamon to, inton mapasamak, tinamnamag ka mapasamak. Ay, nawaw. Ay, naibagamon day. Ta ibagbaga man ang saya ka mapasamak. Ay, na wow! Adaman damagan kan ka? Am-ampong ti balikbayan, saan ka din? Apay aya. Ay, wen, adan sa mo plano na makiasawa dito eh. Sakbay nga agsubli di Amerika. Agsubli jay Amerika, kunam? Flang! Kasta ti damag ko. Itugot na kano ti agbaling nga asawa na. Nakasatan ti agbalin nga asawa na no kasta. Psst! Hoy! Napauloy magkamatan. Ah? Ay! Adala na lagip ko. Apay tarupam, takas na naglalabasit mo tayo. Madlaw ko nga ron ang nagpaniit matan tatang. Ay, apay nga ta. Ang mga no na alam, iti ka susursur mo day ta. Ay, jak man mo tatang. Ngam, adaman damagag. Amuyo ka di nga agsubligayam ti balikbayan ijay Amerika. Inton makaasawa. Kahit anya ko ma. Kaya't ko asyak ti mapili na. Tap na makapanak mo ti ijay Amerika. Ay, uray ka sa no ti ayat mo, no di na ka magkayat. Masapol nga ang papintasak. Tap no into nagkita kami, siyak to tinagasat. Ay, kakaagdalos ija rubayan tanang rugi. Kasanaw, no ada umay sarong karken ka. Nagrugi, tilunglungan tayaw. Daytoy pa'y rupak ti papintasak, sakbay at ti arubayan, tatang. Ala, kapayan manang, kaslain tuno mattanday tarupa, may nawaw. Ha? Kasanwa kaslain tuno ako nam. Ala manang, nagnisit matan, nadadaal sa matan gapo iti kabkabil mo, ay nawaw. Ha? Inakman kitaan iti sarming. Ah! Apayakas to eh! Nimisit matan ti rupag! Ala! Amangan no nauram day tarupa manang! Ay no, kasano day to yan? Kasano no may dito iti balikbayan? No, umayakas ta ti rupam? Amangan no madismaya? Di nakman isa man! Tulungan na! No, adya ti aramidag tapno agsubli ti rupak iti sigod! Di kan tumat-map-map na kitintad ti apo kan kakasasaad mo, takayat mo pa'y abaliwan. Ay nawaw! Apa yan? Nay, nag-isit mo tatarupam. Kasta mo't karugit ti arubayan tayo, tadi ka pa'y nagkarkaraid. Ha? Umayak man. Ah. Ada kayo kadi. Mabalin ka dito umay. Day sa mabalik bayan tayo jay, ingka kitain. Umay dito iti balikbayan? Ay, sige, inak paunagan tatang. Paunag ka makas ti balay. Di ka pa'y nakaidalimanag. Pati tarupam nagnisit.
no saan ko apaunagan tatang. Inakpay paunagan. Ay nawaw. Umunag kayo, Manong. Pasensyan at pa'y nakadalos. Ado nga minti naramid ko. Payakas na ti Rupam. Ay, nauram lang daytoy nga may katumatlaang. Adala nga min naikabil ko iso ang imisit, Manong. Kasta ka di? Umayak lang ko magpasyar dito'y balayo. Ay, umay kalata, Manong. Silulukat ti balay mi apagpasyaram. Bareng maulit kung tupay ti pumasyar. Uwan, Manong. Umay kayo lata. Sige, mapanak pa'y. Apay at timakdal kayo dagos, Manong. Agsarita tayo pa'y, Agsubliak tulatan, at dangamin nalagip ko. Iso amapanak ko. Di mo ka dinadlaw, akit kita ni Dave na kita agkakaiwara dito'y balay itay. Ay, nadlaw ko matatang. E di nakita na dagiti agkay wara arugit. Timakdar kat imbaga na amapan ka nun. Mabalin na kaya't na kumasirpatin ni Manang Mau. Agam, kastoy mo tinakita na dito'y balay. Sa maysa, idi nakita na ti rupa ni Manang ang imisit. Kasla na durman. Nagaramat akiti pagpapintas. Tapno maban ni itak ti balikbayan ang baliktad samat tinapasamak. Awanan, saanan nga agsubli ti balikbayan. Uy, apayin! Kaslamatin intuno abangos tarupam! At dakit din nga imisit. E di nagipulagi iti ginatang ko iti online. Ay, naku, naktumakan ka! Saan nga min? Nga amin ang magatang iti online kat mayat! Anya ka diti usarak. Tapno maikat ting imisit iti rupa. Ay! Itunong manan! Anya? Ay, ay na, medyo mabayag dayta, tanauram. Ay na, no saan ko lang kumakinarkargan iti pampapu daw. Imbis apo mo daw, saan matang imisit kit din. Ay nawaw. Ay, nung amin agaramat ka itikas jay, masapol asaan ka mainitan, tapno saan amakset ti kudil mo. Manang, nakitak ti balikbayan iti asidag. Umay samat dito'y balay. Kasta ka di? Sige, tagsagay sayak kan agpulbusak. Tapno saan unay anangisit ti rupak. Sige, tasiputak no umay. Tay nakpaunagan adagos ti balikbayan, Manang. Wanading ko. No addan di taro bayan, inkasabtan kat paunagam. Huston to no makapulbos kan makasagay sayak. Wan Manang, kunak lang arudan. Ay nawaw, agyaman ak ading ko. Apay ngay, nakasagaysay kan nakapulbusak ngam awan pa'y matibalikbayan. Ay nawaw. Nakikitak met, na panti balikbayan ay jay bangir abalay. Tayan ti karo ba tayo balasa ang anakaw? Anya, idi ka di balay da Carmen, tatang? Nakita ka pinaunag ni Carmen. Ububing kan napimpintasak ngam ni Carmen, tatang. Wine, napimpintas ka, edi saan ang imisit ti Rupam. Ngam, edi napan ni Dibiti Balayda, nadalimanak siguro kung nadalos. Iso nga inulit na sinurungkaran ni Carmen. Nagkasatan ni Carmen. Ay nawaw. Ay na, ure kasano ti aramidam iti bagay, no narugit mo ti aglawlaw mau, no ti balay mau. Kasla Rupam mitlaang ti arubayam. Ay, nadamag mo ka din ti Baruan News. Ha? Anya ka di adamag dayta. Ay nawaw. Ay na, kalpasan ka dito kalay sa da Carmen, ken balik bayan alakay. Ipagnana ka nun, ti papel ni Carmen. Ito gunda di Amerika. Ay na, wow! Siyakla kumatikas di kagasat. Dahil di ito balik bayan. Kidayak lang aruden, di na amat kayat nga Arman. Ay, nawaw! No kasano ti panangdalus mo iti rupam, kasta kumamat iti balay kan arubayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya nga iti aramidam, Sam. Ninanang met. Apay adamagan nyo kat makitkita o nakaiddaak. Ay nawaw. Ay na, kasta kadilatan anak ko. Mangan, maturog, agpasyar ti aramid mo. Anya nga nga nanang katawan mo trabaho. Ay nawaw. Ay una yan. Adu ti matrabaho, nulakit di takayat mo ti aggunay. Ada ka di kwartam. Tawampay nga ron, tawampay mo enang tad. Ururayam kadilatan nga damang tedken ka. Imbag pa di agpalpalama, tadama ko na akwarta na agamsi ka. Apay, apalan nyo pa ipati agpalpalama. Apay, noing kayo mo't agpalama, taitidyo kanyak ti mapalamaan nyaw. Agdisguise kayaw. Aganchukos kayaw iti anchukos ti bulag. Agdalungdong kayo iti dakkel a dalungdong. Naa. Anay ko, apay atapisin da ngay. Anyat klasim anabiyag. Ibaon nakit din nga agpalama para ken ka. Ah, Duldog! kun kunak lang mo't nanang. Napanan, tinalay nga anak mau. Abok pa yan. Dinilaw ko itay tadala di taigid nga agilan. Ay nawaw. Damag ko nga, dakano babaya ka relasyon na. Ay mas dawak makadagita babay. Nuan niya launay ti sursurutan da kenisam. Ket nagkaro asadot. Awa makukwarta na. Tapno ibagak akwarta tiga po na no apay asurot-surutan da. Gapo siguro, ta day tsura dyan anak mau. Aha. Iswakas jay. No siyak ti babae. Sa anak lakit di nga agsagmak itikas kenisam anak karo ti sadot na. Di mo kunaan. At ikinagagat ko tikinayat mo iday. Ay nawaw. Ay, sabali asaritaan da italakay. Pare, intaman na ni Jerry Stobar. Ada na pintas at chicks ijay. Mga no, inton adya ta ije, kat si kalaang manan ti makit-kita ti babae. Makapasuron nga. Agdigos ka, kan bisngayam nga mintabuok mo, Andres. Kayat mo asawan dya agdigos. Agsagaysay ka ngamin, sigan tumid. Kastam lang aro din, di mo pa'y amumot ti agayos iti bagim, ay nawaw. Uray no agtupol pa di sa gaysay, gapo iti kasasagaysay ko nga isulat ta materopak. Ay, pare, agpautang ka man kid di iti kwartam, tamapantay di restobar. Kaduanak lang, kaya't ko ngamin asarong karan di na pintas at chicks. Adamat kay di naglakwak tinatang dito eh. Ay, sige pare Andres, inta. Adaman nga ron pagpalingitan ta na. Apay pagpaling atan nga ibagbagam. Ay, inta kid din. Nagadukit asaludsod mo na ya. Ay nawaw. Day tala ka diti orderyo, manong. Gumatang kayo pa iti pulutan, ah. Iti may sa kondisyon. Anya ka di day ta kondisyon, manong. No may kami dito ay, umay ka adagos. Tas ikatin mangiserve kada kami ha. Sure. Basta adaited mo at tip ko. Ikan ka ititip. Dalagat mayat ka itibagakan ka. Anya ko matibagam. Ay nawaw. Agpasyarta ko mamatsag paminsan, ha? No saan ka lang agwapo? Saan ka pagustuhan? Adda ka naman impasyar mo a waitress ay nawaw. Ay, no apay ngamin anaya nakak anataer nanang.
Saan aga po, taada itsuram, napanakil kalaunay, ay nawaw. Saan matadakas ngay panakal ko ti itsurak tapod numay? Tidakas, jagin gugwapaw nga saan mat agwapaw. Kaslay ti kaaroba tayo di talaod ni GR. Agin gugwapaw. Ngamda ito iti ibagakin ka. Saan aga po taada mayat ababae, patulamon. Nanang, lalaki ak. Basta damayat. Apay kit din, najak patulan. Ay nawaw. Ay no saan ka ngagbalbalew, addan to pagbabawyam. Sana siyak tagbabawi nanang. Ta sino kumangay ti agbabaway? Agbabawi ti babae nga agmadi kanya. Apay no, ipabusoy mo kanya ngayon nilita. Apay ko mga ipabusoy ko kun kamit si ka Andres. Ang mga no di na kamot lakayat ay nawaw. Madlaw ko kat kayat na, adya ka ngamin na kanayon nga, sumungsong buhat nga. Mangkita kalangan iti sa balay nga armem, barag ada mailawan ken ka. Iso nga ro nga ipakasikan ka, di mo ko maarman nilita. Di ko na kaon. Saan nakaakayat, ta saan kamot anatarakas kanyak, ay nawaw. Oray sa anak ka na tara, tamabiyag ko mati agbalin ang pamilya. Ay nawaw. Mabalin ka di nga yung tagpasyar, miss. Into nagretira kami, intag pasyar. Agyan man na ka. Agyan ang pailangar dito eh. Urayan kan. Adakan ka no mauray mo tiritira. Talagang urayan ka. Kakaisuna, nagmayat kang nagpasyar ta. Ay, awan mo jay kanayo nakadkadwa mga umumay dito eh. Di ka din nalaan, tidakda ka matam. Ay nawaw. Ay, ni Andres, di kayat ko asawan. Saan nga min amatagtagan mo kas jay nga umay kayo dito ikat. Agpaiso katay ko na ka ni Andres. Ang bayam day jayan. Tasaan kayo umutlang agbagay. Napintas ka. Idinto tanalaad day jaya tao. Dimon ar-ara paapon nilita tay manugutan nga ingkam agpasyar iti kalman. Awanan na paray. Ay nawaw. Nagdit kayo ka nilita. Wen. Iso adimon ar-ara paapon ta kukwa kunday jay a babae. Amok matasahan ka na puno kan kuha na. Saan aya? Uray sana ka na punukin ko na takayat nakmit. Oh, Agtultuloy ka di alok-lokwam. saan ko na parikot dayta, pare Andres? Saan ko ma pare? Mang birok ka iti kap-kap na kam ata iso ti pamaysam. Sa anak pa mo ta nakabirok iti kapkap na kakparay. Agurno nga, tapno adda pagpilyak. Anya? Hish, kaasimat nagiti pagririg po ng mga babwa eh. Apay ko makaasid kat saan ko mat ida pilpilitain, ay nawaw. Kidayak lang ida, sumurot damot kanya kaon. Saan ka mamat akasta, Sam? Nay, apay nanang, apay manan. Ado ka nun ti utang mo, gapula ang iti babae. Apay ko maapag problema nyo. No kaya't dati agpautang, basol ko aya. No kaya't damot ti makidate kanyak dagiti babae, apay basol ko ba ay? Saan anasayat day tanga aramid mo kunakmanan? Ay na, agin enjoyak nanang. Apay nga iparit yo aya, ay nawaw. Namnamaom ka di nga agnanayon, day ta ibagbagam nga agin enjoy ka. Day ko nada nga rodan. No anya ti music, iso ti bagayan. Gaputa duda maululaw kanyak, apay kit din ajak gundawayan. Oh, Ay, sapay kumata saan kanto nga agpulo iti kasta nga aramid mo. apay ko mga agpuluak nga, ay nawaw. Ay na, bagbaga ang manta anak mula kay. Kanayo na makidate. Agduduma babae ti paspasyar na. Ay nawaw. Kanayon ko mo tabagbagan, gamsa na dumdumngag. Ay nasyakpay ti madanagan iti kasta nga aramid na. Kasanuno agsikog dagita babae. Ay no apay mat dagita babae. Anya launay ay ati makitkita dakin ni Sam. Di da nga ta makita ti kinasadot na. Agpayson samit a bulsak ni Ayat. Ay sumangkabulsek, dagita nga agay-ayat ay nawaw. No kumata makita dati ugali ken kababalin ni Sam. Mabalin nga agsanod ta. Agam di da mo makita. Madandanagan aklakay iti mabalin na mapasamak. Anya mo ti pagdanagam. Ay problema na mo daytan.
Apayakas na ti itsuram, anak. Ah, Kanayon ka nga agurigor. Kalat ka akimot taong. ay, kuha. Kanayon akas kala na bambanaw. Maditi mariknak nanang. Mapantayo man iti ospital. Mala, agrubwatak nga rod tamapantayo iti ospital. Ay, apay ngayon nakastoy. Madya talaga ti mariknak. Saan ka kading agtumtumar iti para gurigor? Nagtumara ko. Magsubli-subli ti gurigor ko nanang. Naggurigor akmat idin. Ang sabali ita da ito eh. Mala, agrubwat kamat nga rodan tamapantan. Ay na, kasano day tuyan? Kuna ti doktor mo, masapul a maalanda ka iti dara, tapno penkenda ti suspitsada sakit mo. Ha? Urayan tayo ti resulta ti laboratory test mo. Anya ka ti suspitsya ti doktor nanang. Urayan tayo ti resulta. Sapay lang kumatabid doon ti atap ti doktor. Ay nawaw. Apay, anya ti atap ti doktor nanang. Naalam iti kinalaing mo nga agbabae. Ha? Ado nga minababae iti kinakaidam. Sino nga takadakwada ti nakaalak ngay. Apay ngaya siyak ti damagam. Salbag. Magasan ang pengata nanang. No AIDS. Saan na maagasan? Ay na, kasanupay ama ibagam ita nga agin enjoy ka no kastamatan. Nanang, anya ti ko na ti doktor ngay. Ay na, kumpirmado na Ah, Ada AIDS mo. apay nga kasto yung tinagbanagak nanang. Naalam na ita. Kaputa mom lang arudan amade. Ara-aramidem pailaan. May kaniwas iti pagayatan ti apo nga may naramid mulat ta. Nanang, anya nga iti aramidin tayon. Kapilitan nga aga-agas ka. Tapno maup-up ti marikriknam. Ngam, saan ka no amaagasan ti AIDS? Anya, nagkasangan nanang. Masapul nga ijabon ti sigon nga aramid mo. Tama nga no makatumpong ka iti ada sakit na apadam. Nakarkaro ti mapasamak. Makarampay amin na makadenam. Ah? Anya ka di timbag ati doktor, bakit? Jay pagamam ka ka mapasamak kat napasamak lang kay. Anya ti kahit mo asawain. Ada ka no AIDS ti anak ta. Kunakon kahit. Ay na, dayta ti bunga ti kinagatal ti anak ta. Kinahilig na iti babae. Kasano pa itan? Masapol akanayon amayapan iti doktor ti anak ta. Kasta ti ko na ti doktor. Masapul akanayon ka no amapan ipa-check up. Ay na, naisarsara ka anja anak mo. Oh, apay saan kun amakit-kita jay gwapo dito'y resto bar, Andres. Diyak man amo adiyang. Kasla na diya mago nga gurigur sa makano. Uray siya. Kanayon man ama di bagbagik. Ano sa klaang ti umay dito'y trabaho. Tapna day katang ko iti agas ko. Ay nawaw. Aya, madlaw nga rod nga imres ka. Ngam anya nga iti makagapo. Kimaro ti sakit ko. Kasapulak ti kanayon nga agagas. Ay, anya nga iti sakit mo. Saan ko nga ibagbagata nakababain. Apay ada sakit nga kababain adiyang. Ay nawaw. Ibagamon. Apay adyak matan makit-kita ni Sam nga rumuarte balayo na na. Ay, ada sa gubanit na barok. Ay. Ada kan ibagam kan kwa na. Kaya't kung nga ipadamag kan kuha na anilay takat adagamat sakit na. Sino day taalita? Jay babae nga dandanunan may jay resto bar. Nga kunak nga ipabusoy na kanyak nga adamat gayam sakit na nga AIDS. Anya, iso nga rod tinangakar ka ni Sam. Anyat kayat yung sawan ngay. Ada AIDS ni Sam.
Anya ka din dyan ay bagak. Ay, nawaw. Pare Sam, no pinatgam di kay daw ko nga ipabusoy mo kanyak ay dinilita. Siya kumati nagsakit ti AIDS. Anya? Dahito iti supapak ti kinaalikutan ko iti babae pare. Uray agbabawi ak, agam nalpaasain. Iso nga ibalakad ko kan ka. Adi naktultuladan pare. Ay, nawaw! Di pa nakirelasyon kat saan a bareng-bareng. Tada kasupapak na adirong ba. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo padgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay akas na tingir siyo, lolo. Nagalas akitaan. Ay, nawaw. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Ay, nawaw. Ay na. Dahil nga ta kinadakkel na ti pagngir-ngir siya niyo, lolo. Ay, sana pare ko ti kinadakkel na. Di sakit na ti makagabo. Ala, apay nga minasana ni lola ti nagsikog ngay. Ah! Da kayo matin, lolo. Ay, sasawam. Nawaw, Sikog aya. San mate? ni Manang Marta karo, bakit dakkel ti tiyan na? Masikog ka, no? Ti masikog. Ubing ti karga ti tiyan na, apok. Anya ngay mati karga ti tiyan niyo, lolo. Ta nagdakkel mat. Makitam ka di dayta naka-plastic di tapaladpad. Apay daytoy naka-plastic, lolo. Ay, isuman ti padasa ka pang sapsapaw. Barang makaginawa ka pa. Nan, yawa mau. Pakipurwa maun. Sige, lolo. Ibarsak ko di tayan niyo. Daytan. Anay ko. Apay nga barsa mo ngay. Natamaan la ka nga ron tagsakasakit at siyang ko. Anay. Kunayo mat ngamin ngay purwak ko, lolo. Si pawag ko magam imbarsak mo mutin na dagaws. Sabi pinigsaam. Di yung mat Ay, nga na. nimbaga nga inayadak. Mikalay jayain. Ah? Ay, saan ka mo lang na makatulong? Ay, salbag. Oh, apay nakaida ka dita nagadu at trabaho ay nawaw. Subang da tao ang naglaban, nakailad ka mo ditan. Nasakit nga ron ti tiyang ko. Banan, pasaray laki kun agsakit na tiyan mo. Kang kantumat akaan. Kita man ta itsuram. Dandani di mo maitaray ta tiyan mo, iti kinadakil na. Apay aya pagparparikutam ti kinadakkel ti tiyang ko. Jak to pay agparikaw. Ay, nawaw. Apay ako na masaan kang agparikaut, kaimbagam tupay ang nasakit. Saan ka di aparikot day ta pa nagsakit na, ay nawaw. Saan ka di pa yan na ikati sakit na tiyan niyo, lolo? Kas laki maro, hindi nakitak ni Lulam. Sumanaw nga men. Apay, kaputa nagsaw ni lola, kumaron ti sakit na. Kahit apay nga raw nakasta, ti rupam, Kuna nga min itay ni lola, akimaro ka no ti sakit yo asad sa dutis, lolo.
Anya manin asad sa dutes? Da kayo nga rod, lolo. Sadsadutis kayo kano. Imbis a Mr. Sam, saan mat a Mr. Sadsadutis? Kumaro ti sakit ti tiyan kao. Anay. Anya, nakadipayaban ka ni Nene dyan mangilot. Salbag! Apay kumamangilot. Apay aganak. Barang no mailot na ak, makaginawa ka. Ay, mayat nga tatiilot aya. Ay, padasam laang Amom ngay no matumpungan na mayat. Ay, inka mga rod paayabaan. Paayabam iti apo ko ta. Ay na nagpalwang man sa mamadjang ubingay. Lolo, apay ako na ni Lola nga inakano ayaban ti mangilot. Aganak kayo ka din? Aganak mo asasawam. Nakita nga na naggapo ti mangilot, iti balay ti masikog, tanaganak kano. Napan na kano inilot, iso anaganakan, lolo. Ay agure ka man. Kasuno ko maamangilot ti masapol ko kit sa anak mo amasikog. Amokon, lolo. Ija ospital langan ti papanam. At the nurse ija napipintas. Ha? Nurse ko nam. Wan, lolo. Napipintas ti makitkitak anakabado iti puraw a nurse. Saan ka di adagijay ti mangilot iti tiyanyo? Mayat sa akin ngagpaiso timbaga to apukaw. Ay, mapadasang mo lang ti mailawt. Kit nurse pa ti mangilawt. Ikaibaga ka ni Lula, mamapan kami di ospital, ta nasakit una yung ti tiyang kawa pa. Ay, Napalit na ka di, lolo? Ay, diyan maw. Mga nunapan ka nagiti karoba. Nagadumat ti kakadwa na, lolo. Asino ngay kadakwada ti una apagdamagan? Ay, kumpormin, ano sino ti kaya mo pagdamagan? Anayan, ay, ang damag kamatay no nakita na ni Lola. Darasam, anayan, Sige nga, Rod, lolo. Ay. Kuna nga min ni Lola, asan kayo kano akaan, tapno saan nga agsakit ti tiyan nyo? Ibagak ana sakit laon ay ti tiyangkaw. Tapno si kasunak man tinapintas anas. Mapadasa kung ti ilot ti nurse. Naimbag ta nasabat kayo dito'y dalan, Lola. En kayo kano iti ospital ko na ni Lolo. Yapay ka numanan. Simbigi ka di manan, ti sakit ti tiyan na ay nawaw. Isumati ko na Lola. Ipan mo kano iti ospital, Lola. Ay, yapay kay no di kasta. Ay, sagkay bagak namin sana paglalaukan ti kang kanan na. Ay, mangmangan ngamin itay, Lola. Anya ka di manan ti kang kanan na. Nakitak mat nga da abokado. Sabakan kamote ijalamisan, Lola. Amo ano kinan namin dagi jay? Ay, nadagop ngamin ti kinarawan ni Lolo. Ay, kasanaon. Mapanta ka din sa ospital. Ay, nawaw. Anay, nagsakit. Agrubot ka nga rudan ta mapantan. Nakbit ang rigos. Ay, pangagdigos ka. Kahit saan mo't asikat ang pa-doktor. Ay, sakmat. Apay. Kailang agpakita iti doktor ti agdigos. Apay kaslakan ka saan nga agdigdigos. Ay, nawaw. Darasam nga raw. Anay, nagpayag kan tumanin ngagdigaos. Do di ka makauray, di umunakan. Anya? Ay, nawaw. Umuna ti pasyente. Maudi ti para bantay. Ay, nawaw. Apay nga wanda tatang kananang, napananda? Impanda ni Lolo iti ospital. Tanasakit ka no ti tiyan ni Lolo, tatang. Napanda ka din? Wan tatang. Awan da mga rudin di napandan. Apay, nabayag ang napandan? Wan tatang. Sumurot kayo ka, Dijay? Apay, imbagada sumurota ka nakaw? Saan mat, tatang? Ibaga ka na sakit laon iti tiyan ka. Tapno siya mo na nga si kaswanda. Mala.
Ang tugaw ka pa'y dita kinay, ano nakapila. Anay! Tulungan dakta na sakit na una yan, anay! Apay ka di, tata? Ano din nasakit ka da kayo? Ay, nurse, ay titsangkaw. Anay! Nagsakit, anay! Aguray lang, tata. Ay, nakmangala iti wheelchair. Taipan kayo iti emergency room. Ay, one nurse! Nagpintas kat nurse dayjayan. Oh. Apay, asa balik ti rugit mo ang nakakita iti nurse. Apa asa bali ako ng bait ay nawaw. Day, aday tanti nurse ang mangidurduron iti wheelchair. Oh, dito'y kayo nagtugaw, tata. Taipan kayo iti doktor. Ay agyaman nak nurse. Ay, nurse. Apa kasto na ito asilid. Nagilait ka na tawa na. Anya ka diti aramidin ta dito'y silid ada itaw nurse. Saan asilid da ito'y, tata? Ha? Elevator. Nangato nga minti pangipanaktada kayo. Elevator? Ay, just kay elevator gayam. Ay, nagpintas ka na ito, nurse. Ay, nawaw. Naglukat mo tintirwangan. Sige, idoron ko man ang ti wheelchair yo. Taipan kayo iti kama yo, tata. Kasta yan, nurse. Bantayan na ka di dyan, nurse. Ti bantay yo, ati mang bantay kada kayo. No adda masapul yo, umayak to, tata. O sige, panawan kayo pa, itadapay pasyente apapanak. Ay, dito'y gayam tinangipanandakin ka. Himbag na nasa pulak mo lang. Ay, naglugan ka kadimot iti elevator ang nagpangataw. Ay, para pasyente lang ti elevator. Nagnak, ini agdan di mayak dito'y. Na, imbag man ta nasurutam tinagnaam ay nawaw. No, saan nga mau? Di agdamag. Aguray ka man. Kung naman nasakit ti tiyan mo, apay nga rin nakaslalimpiw ka matita. Ha? Ay, kwa madamdama ka. Kwa, sumigi man ang tisakit na. Kumaro ka, no maminsan. Ay, di mo gamin maltlingan ta ugali mapaglalaw kam ti kanam. No saan pa'y anasakit ti tiyan mo, agawid akpay nga raw. Agsubliak man ninton makaludo ak. Ay, Wan, si Kalata. Pimanawan ni Maria. Agsublinto ka naw. Umay kumaginas di tawi ay nawaw. Oh, kumusta kayong tata? Nasakit ka di pa iti tiyan yo? Ay, Wanes. Ay, mabalin ka di nga ilutin niya. Barang may kati sakit na. O sige, imbaga nga min ti doktor nga obserbaran tayo pa'y. Ay. No apay nagsaksakit ti tiyan yo. Anya nga min ti kinkinan yo, sakpay ang nagsakit tata. Kwa, naluom papaya. Idikwan avocado. Idikwan saba. Idikwan ke manay. Isumat lagayam nga agsakit ti tiyan yo, tapaglalaw kanyo ti kanan yo. Kwa, saggabasi lang manas. Saan ka di anasaya at kano iti salon at dagidya makan? Tagduduma ba't a prutas? Nasayaat, no lakit di ta surutan ti husto a pandangan tata. Sana pagigiddanan. Diyak magpinagigidan, nurse. Pinagsasarunok. Ay nawaw. Mabalin asan yo pinaggigiddan ang inalngal? Ngam insarunuyo matadagos. Iso a naglalaokdan iti unag ti tiyan yo. Kasanaw, imay ka din si Doktor Mau. Saan pa'y? Adayin sang mo amakan. Makan manan. Ang saksakit lang aro din ti tiyan mo. Makan manan ti sapulam. Magano kumaro nga, awang karga na. Ay, nakaginawa aksi ka. Hindi inaprosan tiners ti tiyangkaw. Ang sakit ka niya talaga. Uno pambaritis mo lang. Sasawa mo pambaritis. Agawig ka man lang ay. Tapno umay dyan nurse ka ilutan naman ay. Ay dawaw. Salbag ka. Itong kung tinambur ko lang aro ta tiyan mo. Ay dawaw. Agawig ka din. Imbag pa'y dyan nurse ta si kaswundak. Ay,
Kaya ba man ka dyan, nurse? Anay, ang sakit man na yun, anay. Ito nagsublay. Na nakita ka na pa ni sa bali ang silid. Anay, agsikal matichan ko agpaison, anay. Saan ka nga tiritir ata mga nukumaro lakad ka raw? Agsikal na talagang tulungan. Uray ilutom lang. Ano saan? Yung kaya ba dyan, nurse? Ay, adan sa mga rumor nga ngayon. Ay, parang makaginawa man. Ay, Una yan. Pir nagbagsit. Ay, umayan din eh. sus. Oh, apa yan? Ano dyan na bang city sila diyo po? Nagkaro. Ay, pasensya na. Hindi nagsikal ti ka na. Damarimor nga agin. Sapay pasuro na. Ay, nawaw. Ay, pangipagkamay. Kapabain. Muray saan ko nga iba ka ta naangot nan. Saan yung kadiya ka ba ilang timapan iti CR, tata? Ipaalayo ko mati arinola. Tapno saan ba sa ti ap-apyo? Kunak ngamin no angin lang. Damo basit kakuyog nan. Kabailan yun sama timapan iti banyo, tata. Kayo agdigos ka nagsukat kayo. Iso nga agsakit ka nagkontra ti tiyan nyo ta aglalaok ti kinan nyo. Ha? Wala, into naman minsan saan yun napaglalaok kan ti kanin nyo, tata. O, kasalon, tata. Bayat ka din ti marikrik na yo. Nakaginawa akmat iti interview nga agas, Nes. Medyo kimap sutak. No nakaginawa kayo, na. Mabalin yun ti agawid. Taidya balayo nga ituloy yun ti agagas. Kasta aya. Sabay kayat ko akaduan da iti anas. Nga magawid na magkanon. O sige, tata. Mapanak pa iti sa bali a pasyente. Ay, natinag! Anya tinatinag ako nam. Tapidutek, nurse. Ay, saan ko ako tinatinag, tata? Muman ni Nana Maria tinatinag. Isu ti pidutan niyo. O sige, tata. Mapanakon. Ha? Sinalbag kalakla kaya? Kasla agkakapsot ka, hindi baga tiners nga gawid kan. Hindi baga na nga danatinag. Si Marta ka dagos. Pinutim nga rin mo sa gawid tan. Ay, nawaw! Day takot nga min, Tata Pedro. Pambaritis ka. Nabuking ka lang nga rod, gapo iti day tanga mo ma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, padganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay akas tati tsuram rikay. Kas kala napukawan. Ay nawaw. Ada nakita ka nagpintas a balasang, angkal. Hanggang, nagatap. Nakakita ka la iti balasang agkastakan. Ay nga tati aramida. Tapno ayatan nak dahi a balasang, angkal. Ay ka di karmain. Nagata mo nga raw. Ay nawaw. Anya ay tinagan dahi ta balasang akong kunam. Diyak pa'y mga rod mo, angkal. Ha? Ay, kaya't mo asawin nakita mo lang. Kastakan. Dahi ito isan di ko nadaan. Love at first sight. Ay nawaw.
Asino ka di tinagpintas abalasang asa nga iliw nana? Ni kadising siya tidakdakamatang barok. Ay, sintsagayan tinagan na nana. Nagpintas. Imala kanyak saan ka day. Ha? Ay nawaw. Kaslasaan mo't nana. Pag kunaamat, asaan kami nga kakaingas iti kaanakak ay nawaw. Nugatas ni manang Sincha. Da kayo kat kape. Ah. Iso nga agbagay no agtipon kayo ti may sa atasan nana. Ay nawaw. Mabalin ka dito yung may pamasyar, nana. Pagpasyaran ka day, ti balay may. Ha? Ijay apar kiti pagpasyaram ay nawaw. Kaya't ko asawain, umayak ko masumarungkar iti balasang nana. Ay, hasino ka di ti pasyaram. Ti ka di ubeng, no? Ti balasang, nana. Balasang kami mat adwa. Talalaki mat ti kabalay may. Ha? Ay, kwa nana. Jay kumamat, kwa datay. Ay, umay kalata. Aha. Dua kami mat ababalasang iti balay may. Ay, kwa, inton rabinton, nana. Ay, uncle, inta man nagpasyar, ije balay da nanaluleng. Anya? Dayta kinatarmaw, bakit ti pasyaram? Ay nawaw. Ni uncle mo't. Apay ko mapasyar, ti bakit ngay? Naglawag ti imbagam, nga ingkapasyaran ni Luleng. Ay nawaw. Jay balasang dati kahit ko apasyarin, uncle. No kaya mo di sikat imang pasyar ka ni bakit luleng? Tadjay mo napintas a balasang ti pasyaret. Mayat sa ngagpaisaw. Ay nabayagan jak pimasyar iti balasang. No kaya't mo di mangitugot ta iti gitara, ta haranain ta ida. Ay, sige. Inton rabi ay. Alam dya gitara pa. Adda ka no umay no rabi amang pasyar ka data ka anakan. Asino ka diti umay, anti? Baro, nataer a baro. Ay, jak kayat nga umay dakpasyaran ti baro, anti. Saan ko at type ti taga-away a baro? Anya nga rod ti kayat mo ka anakan ay nawaw. Artist na ti kayat ko, anti. Bareng sumikat akmat, akasla artista. Kasano ang masirpat na katimay sa nga artista, kat adda kamat dito'y away ay nawaw. Isungaro da jak kayat ti agpasirpat dito'y, anti. Mapanak to'y dya Manila, kat ijayak amakiam-am mo iti may sa nga artista. Ala, no saan mo akayat? Ipabusoy mong tulakan niya konti baro nga umay pumasyar. Ha? Wan, anti. Kukwam tulaan no asino man day ta ibagbagayo nga umay pumasyar. Ha? Jay ibagbagak siguro na itansing siya. Oh, apay amagagaran kayo, anti. Ay nawaw. Ay na. Naglaing matan nga kanta day tarike. Ay na, inakilukat tiri daw. Ay nawaw. Nay, dua kayo matgayam. Ay nawaw, umunag kayo, babaraos. Ay, barukan balaw kunak kuma. Ay, saan mo nga isilpo ti balaw? Baro ko namlatan, tawan mo't asawa kay nawaw. Ay ngam, balo ka mat, saan ka day? Ay nawaw. Nagpintas mga agpaison ti balasang, Rikay. Ay nawaw. Ay na makapaalino kitahin. Kung nagtumat kan ka, uncle. Uray asino makakita. Harap paapan na ti kasta kapintas ti balasang. Apay nga gin inarasaas kayo nga ay. Adda ka di parikot. Ay. Ay nawaw. Kwa nga min. Adala na lagip kwa, adinabag ka ni Rikay. Ay, anya ka diti madaydayaw anagan tinapintas a balasang. Ay, siya ka de, Doro. Ay, amumi tinagan mo, Luleng. Saan min adamagan? Ti nga ilim ti kayat mi ama amuan tinagan na. Ay,
Saan yun nga amuan? Ta Ha? artista ti kayat na dayta. Diyay ka no may bagay kan kwa na ti pilyan na. Anya, ay kaya't mo asawan saan kami ang maibagay. Ay, nagrunakan ka, Duro. Ha? Adamo mabalin ang may bagay kan ka asaan kat ati ka anakak. Ay, nawaw. Ay, napintas ngagpaiso ti balasang. Uray asino ang makakita ka matiritir ti tenged na. Iso nga rod ajak paluspusan day di babae ang kail. Ay, uray siyak mo da. Saan kumot a paluspusan ay nawaw? Ha? Kahit yung asawan, ribalendak ang kail? Ay, no asino ka datati kayat na. Awan tiag sakit tinakam na. Apay nga ang kail? Ipabusoy yun ang kanyak. Kasano nga ipabusoy ko ako nam ka di nakapay mo sinong batan. Makita, no asino tisong batan na kadata. Unang, lakay kayo na may diligkan ko ang Carl. Awan, tilin na kayan no ayat ti pagsasaritaan. Ay, sinalbag dahito lakay. Kinuy-kuyog ko pa'y mga ron. Ribalan na magayam. May nawaw. Anya day ta nakasilupin nga igaman nyo, tata? Ay naduma-duma asamong dagitoy. Aramidak apang gayuma. Ha? Kasano agayuma, tata? Aramidak daytoy akas labang panglaw. Nung maangot ti asino man daytoy. Hay, umamaw. Kahit surutin natin ang ipaangot. Anya? Umamot ti tawa makangot, kasta? Wan, gayuma nga ron. Ti ammo ka tagar-aramid kayo iti naduma-duma apagagas, wano sapsapo para iti masakit. Uray gayam kayo, ma? Amoyo ti agaramid? Ado ti ambok Isu nga awan makaartap iti laing kao. Anyang iti aramidan nyo agayuma, tata? Dayta ka di ado asabong? Wan, dato'y sabsabong. Nabertod dagitoy nga aramidan. Isurudak man nga ron no kasanong aramidan dayta, tata? Ay, ubing kapay, lukaw. Saan nang babalain? Ay, nawaw. Manong, amom ka di ti agaramid iti panggayuma? Ada ayamat kasta. Nakitak nila kay Duro ang nangala iti ado asabong. Kat aramidan na kano apang gayuma iti tao. Tapno sumurot kan ko na ti tao ang magayuma na. Anya? Kasla maispiling kong tikat asawan ni angkal. Anya maispiling, manong? Kasto iti aramidan ta. Tapno sa anak ang maabak iti pustaan, ading ka. Pustaan? Kasano day tamanong? Ikang kay ti kwartam Si putam akanayon ni angkal. Numakitam ang papan iti balay da bakit loleng. Yawag mo kanyak, Taapay ngay, manong. Saan mo ka diya kaya ti kwarta? Basta ramidam ti bagbagak. Adda kwartam nga itid ko. Sige man langin. Basta da itod mo akwarta ka. Si putak ni Tata Duro. Agpaiso nga ti ibagbagada kayo Dapayagan na nang nangig ko ta. No kano ipaangot ti lalaki ti may sa babae. Umamot ti babae. Sigurado ani Cynthia ti pangaramatan day di alakay iti gayuma. Ay, masapo lamang panunutak iti pangkontrak iti aramiden na. Imbag pajagpada kami amawanan. Ngam ti siyak ti maawanan. Oho, masapol ang siyak ti agbaligay. Naglalaingan na ngay mait. Siyak ti muna nakakita iti balasang. Isukit din ti mairanaw. Ay nawaw. Manong, apay na kita nagadwa kamuti. Inalak di tabangkag. Nagimas alutwin. Amom ka diti agluto iti banana kyo, uno kamuti kyo. Saan kumot nga mo alutwin, manong? Ngam amok akanan. Anya, amom akanan ngam di mo amo alutoy. Ay nawaw. Una, manong. Idi nagluto ni manang ko iti banana kiw. Nagadotikinan ko. Ngam hindi kwan. Pasngawa mo tan. Nagangot. No kayat mo, ibagam ka ni manang mo. To may agluto, tamangan taamangan. Wen, Imbag ano kaya natin may agluto iti balayo? At saan mumot nga asawa? Ay nawaw. ha? Ay, kastaya. Umay ka di balay, tadata ti agluto. Tulungan nak nga ako kay Swen. Una, manong. Wait, umayak iti balayo. Nakitam ka din no naaramid ni Uncle ti ibagbaga na agayuma? At da nakita nga yung kabil na iti basit abutil niya, manong.
Kasla orasyonan na. Tagtanta na miitim ijarwar ti balay na. Sigurado ang mapaninton rabi iti balay daluleng. Ay, masapol ang mapanak, mait. Kasano ngay kat adot tikinan mo kamutay? Nungag pas nga ka ijay. Kababain amanong. Panguntrak dahi dya iti inarami ni Uncle. Ay, nawaw. Ha? Nubangbanglo ti awit ni Tata Duraw. Si kakit nabangsit nga angin. Ay madia. Basta muklakit di nga ilukar. Ure maawanan kami nga padpada ka ni Uncle. Ay, nawaw. Nay, si kamit, Uncle. Nay, adamot gitara nga awit mau. Apay, mapan kamit, ije balay dalulain. Uwan, Uncle. Inak man haranain tinapintas abalasang. Ay, awan mo na. Adan inaramin ko apamuspusan tapno siyak ti ayatan ni ading napintas. Ay, nawaw. Saan nyo nga awagan iti ading? Tasan abagay, Uncle? Anya nga ro tiyawag ko kuma. Alangan mo't abakit. Kit saan pa'y mo't abakit. Anak uno apo ti rumbang nga yawag yaw. Una yun. Ay, agtal na ka man dita. Uray kitam. Ipangot ko lati panyukin ko na. Ay, sumurto kanyak. Ay sus, delikado da ito yun ah. Amang ano sumurto kan kuana ni Cynthia. Gapo iti gayo man ah. Ay nawaw. Nay, napauli magkamitain. Tamong ngawan laban mo. Ay, nawaw. Ha! Uray pupuutam timbagak. Kukwakton ni Cynthia. Ay, nawaw. Saan mo pa nga ipapangot ti bangbanglo agayo ma'am, Uncle? Agkantaak pa'y. Sakbay nga ipaangot mo. Tapno di mo met ko na. Tadapay mo laasikin ka. Ay, sige ah. Urag sinyas kan tao no mabalinan nga ipaangot ko kun kuha na ti bangbanglaw. Sige, Uncle. Day ta titulagan ta ah. Urayim nga sinyasak, sakbay nga ipaangot mo day tapanyom nga dagayo man ah. Makit-kita kung ti mapasamak. Sumurot to kanya kadina oras ti balasang. Adun to ti mas daaw no apay ang nagpintas a balasang ti kakuyukaw. Tada kayon iti salas. Agkanta ka man, Rikay. Nagmayat nga minti kantam kahit. Nabit lang ta, padasik man. Adjasik pa ti gitarak. Kinitanak ni Rikay. Kasla kaya't naasawan nga erwar ko ti panyaw. Ay, erwar ko. Inruar mo tanyang kaltipan yun na. Ipahangot nan san. Ay, pigsaak ti panang kutingting ko iti gitara. Taigidan ko ti agpas ngaw. Itan ah. Apa nga ipawat mo ti panyom? Nagbangsit! Bastos alakay! Ay, nabangsit ka diti panyo na, adeng. Ay, nawaw. Pumanaw kayon! Kansaan kayo nagsubsubli? Ate! Ang utam ti panyo! Nagbangsit! Nan, ang utak man day tay bagbagam na bangsit. Nagbanglomat ti panyo, Cynthia. Ay, nagmayatan duro. Ay, anya ka di tinayon day tabang banglo duro. May nawaw. Ay, lulay, apay asinayob mo ti bangbanglaw. Ay, saan ah? Ni Nana Luleng, tinangsay iti bangbang lumangkal. Yawid maon! Ay, apay ngay. Ay, saan nababalain? Ay, nawaw! Ay, nawaw! Inawis da kamatla ang ngamin, Mang Doro. Ngam si kamat ti makadado. Anya ngay ita, sabali lang arod tinagayumam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay
tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Papanam si Sheila. Ay nawaw, ang mga nutila pakisarsara ka malalaki. Mami, apay kasta kayo. Kada rumuarak, lalaki adagos ti atapon nyo akasinarak ko. Ay nawaw. Kaya't kalaang nga iliklik iti dayjay amarigrigat Alester. Amumat gada kayat ko aparaken ka. Ay, dayta man ang tibagayo. Apay ngamin nga intulagdak. Jakpay kayat ti makiasawa. Ibagak aya ang makiasawa kan. Kaslakas tan titurong ti sa uyo, mami. Ulitag nga ibagaken ka. Jak kayat ni Lester. Kasano ko maakayat yo kat agamat nga rudan ni daddy nga asawa yo, mami? Dinakman bastusan si Sheila. Para ken ka ti kayat ko asawan. Siya kumatiag pili ti para kanyak, mami. Saan kat ada kayo? Ay nawaw! Bagbaga ang manja anak tadamyan. Basto sa makisarsarita ti loka. Kasano kat pakibiyangam ti may papan iti ayat na. Naibagjay retreto ken kwa na tabak nang. Anak ti gayam ko. Masigurado mo ka din nga ginusto da no agkita da. Apay kit din asaan. Napintas jagayam ko. Kat masigurado ka gwapo mo ti anak na. Dahita nga mintirigat na kahit. Gapot ta dada ija abroad. Kaya't mumutan nga ipasawa di anak mo tapno makapangkay jay. Di mo kadimot kaya ti makapan ija abroad. Dahita ka nga rod anak mo ti aramatan tapno makapan ka. Kanya mati klaseng nga ina ay nawaw. Kaya't ko anasaya ti masakbayan ti anak ko. Santo nga agrigat no agkatuluyan da iti anak ti amiga. Naimbag ta nasabat ka dito bakit Maria? Ay ka diti, ibagam iti panagsabat ta. Ibagam iti apo ko madinas asit ganti anak ko. Kay ibagam iti anak mo madinas asit ganti apo ko. Neta, kasla na ipagtangtangsit mo si kabakat. Ay, awan ti tangtangsit ko. Sinugbatak lang matimbagam. Saan amay kariti apukom iti anak ko? Imbaga na kaday amay kariti anak mo ay nawaw. Ay na, makapasuron ka kasarsarita. Dita ka man laangan. Ay ka dita kamat Sa anak mo ngay masasinagkan ka. Si kamati mo na anak kisarita kanyak. Ay nawaw. Apay, apok. Ar-ar mom ayati, anak ti mata pobre ni Lilia. Kayan ayat ko pa yan, Lola. Ay, nasabat ko nga minijidalan. Kabinilinak nga ibagak kano kang kadi mo asigan ti anak na ay nawaw. Kasano jak asit kan ngay? Kat ay ayatok mo't ni Sheila. Kasano nga kakasjay matina na. Kunamno asino matakababaknangan. Magin inayat kami, Lola. Uray asino tagdep-dep pa. Awan ti makapagsina kada kami. Ay nawaw. Masigurado makaday akasamot ni sila kan ka. Uwan, Lola. Mala, agawam nga ruti agurnong. Idulin mo, tapno adaaramatin niyo iti masakbayan niyo apaw. Uwan, Lola. Mangtangdanak pa iti kadwak iji garden. Tapno adun to ti maapit ko. Ay, husto day ta na panunot mo apaw. No adu ti imulam, adu ti maapit mo. Sheila, amo ni Lola nga dan relasyon ta. Ala, kasano na ibaga na ka ni Mami? Apay nga imbagam ngay. Di na ibaga day jay. Naibagak namin ta dinamag na.
Jakmat kahit aglibak ka ni Lola, ah. Imbag pa'y ni Lolam taman nakaawat. Ngam ni Mami. Saan tapay nga kita iti sumagmamanong aldaw. Takadwa ak dagiti tinangdanak nga agmula iti garden may, ha? Makalawas ka di adi tagkita. Wen, inton malpas ti mula may. Agkita tanton. Dakkel ka di ti mahal alam iti gardenyo. Adamot basit. Ano saan tapay ti kastoy? Tahinton makaurnungak. Agkalay sa tanton. Naida kayo, mate. Nana, papanan nyo ka day. Ay, nakpadijay sindaan. Masyapol nagluto ak iti kanon dagiti nagmula iti garden may barok. Apay nga, adi yung iba unti apo ko yo gumatang. Ay, Apay ada kayo. ni kadilistar ti takda kamatang barok. Una tayo sulag mo ti apo ko yo, nana. Ay, Hanggang adapay ka di sa balay. ay, ada pa'y sa balay. Ngam, sa balay may ati balay da. Ah. Nila ang lister ti ka balay ikaw. Apay, adi iso ti ibaon nyo, nana. Isuti nang idaulo kadagiti trabahador iti garden barok. Anyat ka tiyo asawan? Ay, nagpamula nga may iti garden may. Kasta. At dagayam garden nyo, nana. Nagsabat kami kanina na Maria ti Dalan. Namuak nga da magayam garden da. Oh, anya kumano adda. Day talakit din garden ti pagbibiyagan da. Ay na, marigrig ata talaga. Oy, di ka matagsaw iti kasta. Amangan nga, no nalawa ti garden da. Anya kumano nalawa. Ay nawaw. Awan day tamay dilig iti kinabak nang ti kayat ko ang mga sawa iti anak ta. Nga uray sa anak kaya ti anak mo, kasta? Awan pagbabawyan ni Sheila iti anak ti gayem ko. Ang di mo may turayan, tirik na ti anak mo. Saan ka man ako muntra iti kayat ko si Kadamian? Kontrabida ka talaga. Ay nawaw. Saan nga taas ka, ti kontrabida? Ibagam iti anak mo nga agsaganan. Taumadani ka nun tiyo umay ti anak ti gayem ko. Diyak kaya't apilitan ti anak ta ama ki asawa, iti di na pa ama mo. Di ka man agkasta-kasta si Kadamian? Napatag ti ragsak ti anak mo. Ngem ti anyaman na kinabaknang. Tandaan na ita. Masarakan ti kwarta. Ngem ti ragsak. Saan ang magatadan? Karkaritan na ka di, Damian? Saan ka karkaritan? Uray sumang pati bagbagam, no di na kayat. Awan ti mabalin mo. Apay riknam ti rigna ti anak mo. Pilitem ka di nga ipakankan kuana ti di na kayat akanain. Ay nawaw. Umay kano dito'y balay ti ibagbaga ni mami magayem na nga agapo iti Amerika. Uray ka di da kayo. Pilitan dak ang makiasawa iti lalaki ajak kayat dan. Adakan ka amin nakarbangan nga agpili iti kayat mo anak ko. Agyaman ako na kada kayo, Dad. Kasta kumamot ni Mami. Pasensya mo ti inam. Di na mo ti balikas nga ayat. Tila kwarta ti adda iti panunot na. Dad, kasano ka diti panagamamuyo ka ni Mami? Diya kaya ta maulit kan kati pakasaritaan. No kasano kami anagam mo kan nagasawa ka ni mami. Kaya tiyo asawan, Dad. Pinilit da kayo man? Saan na ka pinilit? Hanggang narukupak iti awis ti sulisog. No sana ko maanarukop. Nailisi ako ma. Umadanin tiyo may tigayam ni Mami nga nagapoy dya Amerika. Tong palam ka diti imbaga ni mami. Saan? Diyak kaya tibagbaga ni Mami. Anya ngayon ti aramidam. Umayak dito'y balayo. Iti ka nito nga umayda ijay balay. Ala, adamat ka di bakanti asalid apagyanam no bilang. Talaga kasta ti aramidek. Diyak kayat ti umanugot iti kayat ni Mami. Kat ni dadim, umanugot ka di iti ibagbaga ni mami. Saan? Manakaawat ni Daddy. Saan akas ka ni Mami? Napanan ka din ni Sheila.
Kaya ta makita tigayim ko. Ay nawaw. Awan mat iti silid na. Ang mga noda na panan na. Apay pinalubo sa mapimanaw. Anya tikat mo asawan? Bantayak ti anak mo? Saan ka di nga imbaga? Kasan mo apal palubusan arumwar? Adala siguro na panan na. Sumangpot to. Anya nga iti ipakitak no sumangpat tigayim ko. Abay, into numay da. Kaduanan ti anak na? Tsaka mo. Nalpasan titulagan. Titulagan katulagan. Oy, dahito iti bagakan ka bakit? Saan na si kati makidin na? Tapno pilitam ti anak ta. Ano kayat mo disikan? Damian! Maamu ka diti dadakil mo nga. Himay ka dito ibasang. Ay, saan lola? Jack ngamin kaya tibagbagan ni mami nga ipaasawa da kanyak. Kap na kamakade ti apo ko basang. Wen lola, nasimpat ka nagagat ti apo ko yo. Ay ayat agunay ni Lester. Kasano no saan nga manugot ni mami may relasyon niyo basang. Saan ako na sumangpat ti jabalay mi lola. Tsak kaya tapilitan da ka makiasawa. Basta awak man. Apa nga binakas jayinan? Nakitam no niya ti itsura ti anak ti gayam mo? Ha? Tsakin pagaro pakas jay. At amot gayam diferensya na. Ay nawaw. Sana makatrabaho. Ta ituduol dati amin. Kayat mo kadi ati anak mo ti manginduduol kan kuana iti amin, ha? Tsak ni namnama akas jay ti kasasad na. Saan nga asawa ti kasapulan dayjay? No di ket para bantay. Pagbali na mapara bantay ti anak mo, nga wan sweldo na. Napanan nga taitan ni Sheila. Gapo iti arapaap mo, ang makapan iti Amerika. Dandanin ay sagmak ti anak mo. Ay nawaw. Agam, jakmat kaya taday dya Alester ti agbalin ang manugang ko. Iti anya gapo. Kasanula ang tibiyag ti anak ta iti sidong na. Marigrigat day dya Alester. Inapay di shop, Lola. Mapan mo ka di alaan timpapintur mo alugan. Well, Lola, medyo nabayag na jayan. Maapay nga binabinaybay, may tisap ti kasinsin mo di lugan mo. Ngimi na mga minti gasolina. Kaya-kayat ko ti agkumyot. Sayang ti kwartak. Maapay nga rugay ta ka, nakalagip ka maulaangay. Aramatan mi man ngagpasyar ka ni Sheila, Lola. Mala, mapan ka nga rudan. Ay, katwam ka din ni Sheila, mapan. Well, Lola, agpasyar kami ngamin. Kayat ko ti sumurot. Ay, sana na po. Bakit ako, tapno mapan agpasya-pasyar dita. Dituyak latan. Hello, Dad. Nakaawag kayo, Matt. Mabalin mo ti agawid, tasanda ka napilitan ni mami mamakiasawa. Agpaiso ka di, Dad. Maragsakan ako na iti dayta nga impadamag yo. Apay, ayan mo, anak ko. Mapan kami agpasyar ka ni Lester, Dad. Malala nga ro, agawid ka pa'y lakuma. Wan, Dad. Ngam inton malamton. Itulod nak ni Lester. Lugan mo ka di dayto eh. Apay nga imbatim dito eh. Impapintor ko. Angam, gaputan nang inaunay ti gasolina, kan makumi ko mang iti garden. Jak pa inalala. Jack lang pagarup nga dagayam lugan mo. Nabayag ka din dayto yung lugan mo? Manipod na graduara ka kas agriculturist. Adan lugan ko. Dahito ti pakakit kita iti 2 atawan ko ang nagtrabaho iti Japan. Apay ati mo yung bagbaga kanya ka nagtrabaho kagaya mi dyan Japan. Alangan nga ibagak, kat di ka matagdamdamag. Malaki din, aglugan kan. Ibagam no sa dino ti kahit mapagpasyaran ta, tamapantan. Adamat si Mardeng alugan iti batog. Naira nala siguro si Mardeng. Apaya di tapay batog tigit. Nudum sa aglakuma. Ay, ingkagidi kita no asino. Apay di mo't pumanaw, tinagsardeng alugan. Ingkat.
na akon, mami. Sorry, no pimanawak idi daw mayasa nga iliyo. Kaduwam, day ta lalaki. Ay, uwan, mami. Kinaduak na pa nangala itilugan na ijay shop. Kasi nga dalugan na. Ay, nawaw. Nana, sapol ko lang mat dayto ija Japan. Agsubliak tumot lang ijay, no palubusan nak ni Sheila nga anak yaw. Anya? Japan! Ay, nawaw! Saan tay arukodan ti tao babaan iti kwarta? Amin tayo kat agpapada iti imatang ti Diyos anang marswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. What would I do without your smiles, baby? What I have to do when you say you have to go? Maybe I know that you're a god, but I'm still wait. Even when I realize that I am hurt in myself. Every time I close my eyes, I know every time you hold my hand, it feels so cold. But I still love you more than everything. So I save it out of my love, just only for you. Every time I close my eyes, I know every time you hold my hand, it feels so cold. But I still love you more than everything. So I save it out of my love, just only for you. Baby, I'm crying, but you still not see. And I know that I have to take care of myself. I don't think that I need anything but you. Can you see that melody?